Molok tama ba aprezentasaun ajenda hodi hili Prezidente Ezekutivu Federasaun Futeból Timor-Leste foun, meza deside hala'o uluk votasaun ba ajenda. Rezultadu votasaun ba ajenda ne'e, votus a favór 20, abstensaun ida no kontra zero. Hafoin termina votasaun ba ajenda, meza aprezenta kedas kandidatura na'in-rua hanesan Nilton Telmo Gusmão dos Santos no Stanislau António Baptista. Nune'e kontinua tama ba aprezentasaun planu no programa kandidatura na'in-rua nian, maibé segundu kandidatura Stanislau António Baptista deside retira husi nia kandidatu, hodi fó oportunidade ba nia adversáriu primeiru Nilton Telmo Gusmão dos Santos. Pasa ho votus úniku liu husi votus aklamasaun husi Asosiasaun Futeból Munisipál, Asosiasaun Profisionál, inklui Liga Primeira Divizaun no Liga Segunda Divizaun. Tanba ne'e mak hanesan akademista, iha momentu solene ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e duni, ha'u la mai hanesan ha'u dehan, ha'u la mai kompete. Ha'u deklara ha'u rezigna an iha pozisaun ida-ne'e. Ha'u lakohi kontribui ba ida-ne'e. Ha'u lakohi kontribui ba ida-ne'e. Maibé la to'o ba ida-ne'e de'it. Maibé la to'o ba ida-ne'e de'it. Hanesan akademista, i ha'u sei mobiliza ha'u-nia maluk sira akademista ne'ebé hanoin ne'e uza kakutak ne'ebé loos, labele uza kakutak karuk. I akompaña prosesu, karik irmaun Nilton la halo programa sira ohin promete, buat ne'ebé ita dezafia, ha'u mak sei mobiliza ema, sei kestiona ida-ne'e. Ho rezignasaun ne'ebé Stanislau António Baptista halo ne'e, kongresista sira hala'o komité eleitorál hodi deside Nilton Gusmão manán ho votus apresiasaun. Prezidente eleitu Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos, kompromete durante nia mandatu sei hamoris fila fali atividade Liga Futeból Timor-Leste ne'ebé paradu kuaze tinan tolu nia laran. Maibé se ha'u atu rezumu de'it karik, ideia prinsipál, ka misaun prinsipál atu mai lidera Federasaun Futeból, ida maka atu reativa hikas ita-nia Liga Futeból Timor-Leste. Liga Futeból Timor-Leste presiza iha dinamizmu foun ida, presiza iha organizasaun ne'ebé forte atu bele iha atividades regulár iha ita-nia rai-laran. Triste uitoan, tanba Liga Futeból Timor-Leste mate tiha durante tinan tolu. Maibé buat sira-ne'e hotu akontese tanba situasoens barbarak, maibé la'ós tanba sala ema ida ninian. Tanba ita hatene ita hasoru Covid, ita hasoru difikuldades finanseiras lubuk ida ne'ebé ita enfrenta ao longo de tempu ida-ne'e. Maibé iha tinan ida-ne'e, hamutuk ho imi hotu, ho asosiasoens futeból munisipais, profisionais, ne'ebé ohin iha kongresu ida-ne'e, se imi fó imi-nia fiar iha ha'u, iha tinan ida-ne'e, tinan ida de'it nia laran, ita sei la halo buat barak, maibé ita sei halo buat ruma, maibé buat ruma ne'ebé estraordinária. Kongresu eletivu ne'e hala'o durante loron ida no hetan partisipasaun husi reprezentante FIFA, AFF, AFC, Konfederasaun Desportu Timor-Leste, maibé governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura la marka prezensa. David Gonçalves, Mário Pereira, GMN.